K'uluk li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. A'ut anaqwan xik we rik'in li kitaqlank chaq we, ut maajun eere napatz'ok we: B'ar xik aawe? Rik'in naq xinye a'in eere, k'ajo' naq xraho'k eech'ool. Ab'anan a' li yaal ninye eere: Us cho'q eere naq tinxik xb'aan naq wi ink'a' tinxik, moko taachalq ta eerik'in laj K'ojob'anel ch'ool; ut wi tinxik, tintaqla chaq a'an eerik'in. Naq taachalq a'an, tixk'ut chiru li ruuchich'och' li xtik'ti' chirix li maak, chirix li tiikilal ut chirix li raqb'a aatin. Chirix li maak xb'aan naq ink'a' nikine'xpaab', chirix li tiikilal xb'aan naq xik we rik'in li Yuwa'b'ej ut ink'a' chik teeril wu, chirix li raqb'a aatin xb'aan naq laj taqlanel sa' xb'een li ruuchich'och' a'in ak teneb'anb'il chaq tojb'amaak sa' xb'een. Raatin li Qaawa'.